Чӑваш Ен бизнеса аталантарма ӑнӑҫлӑ регион. Ку рейтингра вӑл 10 чи лайӑх регион йышне кӗрет. Анчах инвестици калӑпӑшне тата та ӳстермелле. Ку енӗпе мӗнле майсем пуррине правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ пирки каларӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа 9-мӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл 6-мӗш вырӑнта. Кӑтарту республика тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет, терӗ Михаил Игнатьев. Федераци шайӗнче ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те республика хӑйӗн ӳсӗмне кӑтартма пултарчӗ. Тутар Республики хыҫҫӑн Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑнта. Ку та пысӑк кӑтарту, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин хушӑвӗсене пурнӑҫа кӗртсе Чӑваш Енре палӑртнӑ ӗҫсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Инвестици проекчӗсем республикӑра тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Экоклинкер, Volkswagen тата Шкода Rapid автомашинӑсем валли жгутсем кӑларакан Фуджикура яппунсен компанин Раҫҫейри пӗрремӗш завочӗ, ВТБ 24 банк тата ытти предприятисем. Кӑҫал Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбинат пӗрлешӳ тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод хута ячӗ. Канашра Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ предприяти ӗҫлеме пуҫларӗ. Михаил Игнатьев инвестици климатне лайӑхлатассипе малашне те кӑтартуллӑ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ усламҫӑсене кирлӗ вӑхӑтра пулӑшупа тивӗҫтересси терӗ. Экономикӑна аталанма кирлӗ пек условисем йӗркелесе пымаллине каларӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов экономикӑра лару-тӑру лӑпкӑ мар пулин те патшалӑх енчен пулӑшу туллин куҫнине палӑртрӗ. Ял хуҫалӑх производствин таварсен калӑпӑшӗ куллен ӳссе пырать. Чӑваш Ен аш-какай, сӗт-ҫу туса илессипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑнта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме тупӑшлӑ пулнине палӑртрӗ. Патшалӑх паракан пулӑшусемпе туллин усӑ курмалла. Анчах та вӗсене ҫӗнӗлле, тупӑшла ӗҫлеме пултаракан предприятин пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.